Sodales, antequam hoc episodium audieris, haec habeo quae dicam. Uti fortasse videtis hoc episodium Paulo longius erat, longiusculum dicamus. Verba ut aiunt subscripta addere hic pelliculae esset fortasse labor aetna gravior. Hacte causa habemus vocabula iam tibi scripta. Uti adeas discriptionem et invenias verba tibi scripta. Gratias ago. Fruere episodio. Scio te, o spectator diligens, iam multam dare operam ut linguam latinam discas. Quis est quin sciat te omni curam antiquitatem linguasque eus incumbere? Quo instrumento? Haec omnia sciri possunt. Hic mecum ades. Dimidium facti qui coipit habet ut ait quidam poeta Romanus. Sed facile fieri potest ut tu minusquam vellis linguam aliquam disca sive latinam sive aliam. Multos annos arti linguarum docendarum et idio discendarum dedi operam quare vovis hodie ostendere velim quinque regulas quibus in scholis nostris utimur ad participes ut linguas adiscant portandos. Antequam haec quae proponimus dicero, uti nos hic sequamini si placet linguae antiquae vehementer suademus, si talia haec nostra quidem plura videre et quidem nos ipsos sustentare velitis, adite Patreon nostrum, quosi iveritis varia in usum linguam latinam et aliquando Graecam discentium facta nec non opportunitates nobis cum privatim legendi et colloquendi inmanietis. Quam emolumentum annum? Ut bonus magister latrocinio sum deditus. Id est hae regulae non sud omnes meo tantum ut aiunt Marte excogitatae. Nos enem omnes qui haec agimus viam iam avalis doctis munitam peneque stratam sequimur. Fuit ennius teste Cicerone, nisi memoria mihi labat, qui sic nobis tradidit. Qui sibi semitam non sapiunt, alteri monstrant viam. Scito igitur sodales meis uti regulis, aliquantum mutatis secundum qua scholae nostrae aguntur aliis ex autoribus, quorum ingenium et doctrinam aut magni facio aut magni fieri oportere videantur. Si regulae fontem novi aperiam, sin minus rationem qua ad eam perveni libenter dicam. Qua praefatione facta iam regulas adeamus sodales. Regula prima est haec, quae potes dicas. Quo omnibus clarius pateat, unde veneret regula qua ultimo recce fons. Huius regulae auctor ut memoriae mihi est proditum, Ioannes Capillatus sive John Byron Cunor fuit, qui inter primos Latine loquendi magistros meos numeratur. Quid igitur haec regula? Dicam, nos enim maiores natu, quippe quissimus, multa habemus, de quo disserre vel disceptare velimus, nec possumus nam linguae scientia doctrina facultas, saepius nos quin haec ore proferamus cogibet. Est ne igitur desperandum? Haudite dixere ego. Multa sunt de quibus disserre possemus, vocabulis, sententis, notionibus quidem simplicioribus atque facilioribus. Opus tantum est in initio his solum uti, nec nos ipsos cum non venere tale quod vocabulum petitum excruciare. Etenim, consilio maioris utimur, vocabulis minoris. Iteque contenti hac estote, rem tenete, verba sequentur. Quam manifestius sint quae dicam, exemplum mihi videtur proferendum, quod dilucide hoc ostendet. Amicus carissimus, meque multo doctior Conradus hoc solet ostendere. Plerisque in Latine loquendi commenticulis, quispiam proferet hanc vocem, tempus non suppeditat.
plane significat non sat temporis esse copiam ut aliquid agamus. Haec tamen vox, scilicet suppeditandi, multo est rarior, et tyronibus, quippe qui primos faciant Latine loquendi gradus, magis ignota atque aliena. Conradus egitur ostendere solet exemplum Cicerone teste huius modi. Id est Cicero est qui hoc dixerit, non est huius commenticuli testis, nam valde mortuus est. Ecce Cicerones verba, sed tamen ita distinebar, ut vix huius epistulae tempus habuerim. Apud Ciceronem igitur dici potes etiam tempus habere, quolis multo facilius. Si plus doctrinae ingenii humanitates Conradi praestantissimi viri et Adama portet, bene in litteris exerciti experieri vultis, ut te ad canalem meius vide licet apud tutubum situm conferas vehementissime suadeo. Nexus sive ligamen infra in huius pelliculae descriptione est possitum. Prima migitur tibi habe regulam, quae potest dicas. Nolem vero tibi falso dicere haec omnia quae supra dixi facilia atque sine animi labore fieri posse. Immo vero etiam in nos summas aerumnas ferri possunt. Iteque, altera movis regulam profero. Regula est haec. Patientiam habe. Profecto patet huius regulae significatio quae duobus vocabulis composita est. Verba sunt levia. Res maior. Haec commenticuli Salvianis venet quorum non nunquam sum dux, vel magister. Dicere solent hoc, patientiam serva. Eadem his verbis exprimitur notio. Quare eam mutaverem fortasse quaeritis. Latine patientia non videtur servari posse potius haberi, ideo nos apud LAC, est Latinitas animi causa, hanc mutavimus regulam, quam vis Paulum, quam melius sermoni Latino conveniat. Namque dixit ut fortasse iam scitis, Quintilianus, retur Romanus summus, aliud esse Latine, aliud grammaticae loqui. Ne me eos reprehendere putaveritis, est enim hominum sibi constituere finem. Quare patientiam habendam esse arbitramur, cum inter homines Latine loquentes versatus sim duo maxime hominum genera vidi, qui alios facile passi sunt, et qui non ita fecerunt. Maiores est, ut mea fert opinio, aestimandus hic ille minores. Nemo nostri est Romanus, vel dicam potius Romanus antiquus, nam profecto sunt qui Romam hodie incolant, sibique nomen Romanum induant. Cunde eo hominum genere qui alios pati nole videantur loquar, oportet dicam me prosus de linguis dicere velle, non de hominum ingenio. Hoc est aliud argumentum et fortasse suae propriae pelliculae dignum. Cum eum vituperantem vel reprehendentem Tyronem vel etiam eos, qui iam in lingua aliquantum proficiant videam, non facere possum quin horrescam, non ita fieri debet. Uti alios aperte, amiceque tractemus oportet. Sumus pauci, qui linguam Latinam colamus, vel pauciores qui hoc faciant Latine. Denique non ut arcueres vel ut alienaveres alios, sed ut eos excipias fieri oportet. None haec hactinus de regula secunda, immo vero, vel maior est quam fortitan putaveris. Namque patientia non solum erga alios est habenda, sed et erga nos. Quis est quin plus semel, se excruciaveret ita ut fere perire sibi videatur, ob mendi alicuius in quod incideret pudorem. Ita feci? Ne fecaris ita. Nemo est, qui negutam quidem, ut ita dicam temporis impenderet, uti imaginem clepsuderae adhibeam, cum se peccasse videat. Homo nimium sui, nec aliorum est conscius. Brave dices, errabis, peccabis. Nullo enim fieri potes modo ut quicquam nedum linguam discamus nisi
peccaverimus, quin etiam Dio lingua discitur. Sunt qui se tribus fere mensibus summam iam matigrint facultatem atque peritiam linguae Latinae dicunt. Aut toto caelo errant, aut, quores turpius, palam mentiuntur, quae cum ita sint sodales patientiam habe. Si vero peccandum est, sic tertiam sequere regulam. Tertia regula est haec. Pecca fortiter. Hanc fortasse novisti locutionem, quae non e nostris, sed potius e ante nostri cedentibus venet. Martinus en Luterius est qui hoc dixit, non hercle de linguis, sed de fide Christiana agebat, quare his eius optimis verbis ad alium nobis impetrandum finem utimur, sciligat ut linguam discamus. Ut supra iam tibi memoravi spectator, nil disci potest, nisi peccamus. Iterum dicam, nil disci potest, nisi peccamus. Vidis tin infantem ambulantem? Cum primum stetisset, quid accidis effere statem vidimus? Cecidit. Tum vero, quid accidit? Mansit humi vagiens et suum fatum deplorans? Primum fortasse quod dixi fieri potest, sed certo si mansit haud diuita fecit. Immo confestim surrexit et de novo ambulare coipit, et tum, quid accidit, sane iterum cecidit, sed ne imagine hac utili continuis verbis abuter desinam. Te vero spectator intellegere plane video. Peccat infans, peccat puer, peccat adolescens, peccat juvenis, peccat omnis homo, qui ullam sibi novam viam ingressus sit. Non discimus peccando, peccare est discere. Sane, memoria tenerio porteat etiam verba ciceronis in hac re, cuius vis homines est errare, nullius nisi incipientis perseverare in errore. Fortasse potius dici oportet hoc. Non discimus ut peccemus, sed peccamus ut discamus. Fortasse placet. Quae cum ita sint spectator, forti animo peccandum est, qui ita errat, discit, qui minus hoc agere student, in hac via haerent nec progrediuntur. Iam, ut auditis, sat longus mihi sermo, neque longus esse volo, longus enim loquendo est qui multum loquitur, nec multa dicere videtur. Duae restant regulae de quibus disserre velem. Tu igitur sodales, animum revoca, et maioribus te accinge. Quarta regula est haec. Audi diligenter ad intellegendum. Hanc regulam sum amico carissimo atque desideratissimo furatus, cuius ingenium doctrinam et quidem humanitatem satis dilaudare, id est vehementer laudare, non possum, qui est justus slocum Bailey. Ille autem regulam dicere solet sic. Audi ad intellegendum, equidem addedi vocabulum diligenter. Haud magnum est quod addedi, sed ut meum proprium esse videatur mutandum esse censui. Nec non vocabulum creberrimum atque frequentatissimum est diligenter. Quo saevius vocabulum circum alia vocabula nobis bene nota positum videmus, eo penitius cordi insidebitur, unde id arcessere possemus. Quod est, vere, recordari. Quid igitur haec regula? Sane, si linguam discere voluerimus, copia ipsius linguae audiendae atque legendae dari, non solum oportet, verum nec esse est. Audiendo enim omnes linguam paternam, quae dicitur, primum edidicimus. Sed autem, tantum modo audire aliorum sermones, nil ad medullam linguae penetrandam suffecit. Opus enim est, intellegere, eaque audiamus. Cum igitur datur, ut cum aliis Latine loquamur, iuabit si quid minus intellexerimus, benigne atque amice interrogare, vel ut vocabulum aliquod minus notum illustrent, vel ut lentius loquar,
ne multa, ut sermonem frenent aut illustrent quo facilius sermo seratur. Profecto sunt qui intali re nil huiusmodi agere vellent, sed ut supra memoravimus fortasse non est opere pretium cum talibus diutius commorari. Hoc confitear oportet, quod interdum suave sit nil nisi sermonem dulcem veluti melle conditum ut imagine poetica utar elegantem purum atque illustrem quasi ut oratiunculam audire, quam oratiunculam cum audierimus diligentibus assiduisque auribus nil nisi bonum inveniemus. Hoc est quod maxime vitandum censeo. Audire sermones et libros aliorum audiendi solum causa, si linguae latinae intelligendae facultatem augere colereque voluerimus. Ad quintam iam venio regulam. Antequam eam dixero, si quid usus voluptatis studio digni ex hac mea pellicula usque huc facta perce pistis, uti nos sequamini gratiam pollice ostendatis et gratias patronis sine quibus nil nostrorum subsidiorum fieri posset agatis rogo. Quibus iam dictis quintam aperio regulam hanc. Gaude et aude. Haec duo vocabula sunt imperativo modo scripta, sed non eta aliis ut gaudeant imperemus decet. Potius vehementissimis suademus, quam imperamus ut gaudeat particeps decet, cum se nostris scholis et profecto Latinitati det. Totum se dare Latinitati, humanitati, iucunditati participem volumus, unde trivium nostrum quod appellamus veniat. Cum enim discamus ita his tribus, vide licet Latinitati, iucunditati, humanitati dati, multo melior, iucundior, efficacior quidem via fit quam sequimur ad linguam Latinam discendam. Nil sine gaudio atque studio disci potest. Quid vero ad hanc audaciam, cuius mentionem fecimus modo? Quid audendum audeamus ut nova, aliena, difficilia superremus necesse est. Discere enim linguam non solum doctrinam, bonos magistros, et huiusque modi postulat, sed quod maius est animum. Forti, si fuerimus animo, vel maiora adipisci poterimus, quam rem cum simus adepti aliis auxilio usui profecto duci esse possemus ut quoque eandem rem nobis omnibus communem scilicet studium antiquitates et linguarum antiquarum assequi possent. Omnes una illuc tendimus, non soli, sed animis conjuncti. Sodales, haec fere habui, quae hodie dicerem. Uti vero animi causa regulas recenseamus en regularum index. Gaude et aude, audi diligenter ad intelligendum, quae potes dicas pecca fortiter, et, si secuti esses hanc regulam, ecce, patientiam habe, quae regula tibi magis eminere videtur. An alia digna quae adatur sit, haec et plura infra scribas, et cum amicis haec omnia communices rogo. Si vero nil habes quod scribas, bono sis animo. Si haec tibi placuerunt, vocabulum placuit, ut scribas obsecro. Dicam oportet scholas etiam esse apertas, quibus nomen dare licet, ut adea scholam aliquam tibi aptam, certo enim erit. Aliudut audias episodion deis quinque quae agant linguae peritissimi suadeo, si haec tibi usui fuerunt. Da tu operam, ut quam optime in proximum valeas sodales. Bene vale.